Yumdém kanggomang godo, okolai kapaye kusong émna. Lodém kapgoring godo, okolai palaye kusong émna. Maninganei nok sinamdé, dongamo sokké nok yongnamdé, kinnangai toma. Hello guys, kumríksudung, appun Mising Réngam Migang Koko official YouTube channel sopé. Odokké nolu ngom jiman support korise তাৰ বাবে ধন্যবাদ. Odokké silo nolum appíngké légapé good news abang kadung, odokké ngokké pé, odokké nolukké pé. Mane ngolu nolum nongko jonai ladungai je ngolu film ako shooting ladung émna, édé shooting dé supak solitel dung, kintu odok agot mane film ami émlo to mane prai 2 ghonta ba 2.5 ghonta ipagiyé. Gotike তাৰ আগতে nolum surprise হিচাপে ngo দিব বিচাৰিছোঁ মানে, ngolukké short film abangko প্ৰায় 30 minute বা 20 minute তেনেকুৱা হ'ব। Odok second part বা third part émpé lentílagiyé. Odok odok silo ngolu shooting jitu neki শুভ মুহূৰ্ত émdoné, édém supak ngolu start pabong émna idung. Odok supak tani gíkumsumada, mane actor oni duda odok kiba aro annauk gíkumsupanam dora. Odok sé ngoluk tani jitu ngoluk group édé appíng gíkumnabo, odok ngo léngkan biyé, nolu video sém katel duto hek dopé. Odok appíng lupang kol ludung je, Migang Koko official YouTube channel sém nolu appíng subscribe la mala mato, odok like, comment, share and subscribe bilang. Odok supak ngolu ngoluk kamém léngkan biyé, odok nolu katel duto. Tani kídí:lém kangkin suboyé, odok sé tani kídí:lé, odo hoise cameraman, odok buluk auk porisoy kídí:lém buluk népang lokém tatsuto, odok katel duto video sém hek dopé. Hello, mister. Hello, hello. Lusuto auk porisoy. Ngo amin Takar Kutum émdak. Odok cinema so ajono role kadung. Aiyopé nolu kabilang émna lutal lutu kumpasudung raije. Aiyé. Odok sé hoise cameraman. কিবা এটা কোৱা। Okay, আমি supak ngolu. O, Karan Kamal Gao. Ngom nané nang dei kowa. Boriya. Édémpé lutong. O, gate bonam ne aye bo. Ulen nang, ulen nang. Ulen nang. La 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 la. Aye bar. La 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 la. Nok duténg daktédé ronggam dupé, asin rongkiyé ronggamki miksém dupé, ogo banggola kapola dupé. No turé langkula dupé. Kapiné ngong kaso édé. Odokké guys, sé ubo ngolukké kisuman mane sé short film sok scene ai, odokké nolu madam léngkanta, odokké nolu kapé katon appíngé comment box lo jonailang. Asolote ngom sé short film so Pogolan role abangko bita, asolote édé kahini abangko kayé, ngok role dok kéna. Odokké supak sé part 1 so ngo besi ko lenmang, just so, Pogolar upot mane sé, éra sokam kokap gída, odokké okai bida, odokké édébong, odokké nolu appíng full story dém kangkunam légang no sé appíng channel sém subscribe la letai, odokké like ko comment ko biyépé émna appíng akha bari, odokké appíng support la dolang, jate cinema sé ai kampopé views pab lagida, odokké aipé dasab lagida, odokké take akha korilu, odokké appíng ngom lupanggo je Mising régam roi, Mising régam turiyariyé. Dhonnobad.